Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi rona preokupasaun governu nian antes arranka ba Nova Iorke, hodi partisipa iha enkontru Asembleia Jerál Nasoins Unidas. Primeiru-Ministru tan de'it, bainhira atu arranka ona ba Nova Iorke, ba Asembleia Jerál. I ha'u hakarak rona husi señór Primeiru-Ministru preokupasaun ruma governu nian, preokupasaun señór Primeiru-Ministru nian, asuntu ruma ke governu hakarak ke prezidente nia diskursu ita ko'alia kona-ba asuntu sira-ne'e. Ha'u prepara daudaun loron 9 laran diskursu. Orsida prontu ona karik, ha'u sei haruka ba señór Primeiru-Ministru para haree, tanba ne'e diskursu Estadu. Konsulta ho señór Primeiru-Ministru, tanba Ministériu Negósius Estranjeirus, asuntu ne'ebé preokupa liu ba primeiru asuntu nasionál, ne'e hanesan halo kuaze report ida ba komunidade internasionál, situasaun Timor oinsá, ne'e pozitivu, tebes. I ha'u-nia draft, ha'u hakerek daudaun, ne'e hakerek ona, ko'alia kona-ba maneira komu Timor-Leste enfrenta ho efikásia prevensaun Covid, Timor-Leste konsege duni kontrola, halo jestaun di'ak ba Covid, maske momentu ne'ebá la iha ida ke iha esperiénsia, komunidade internasionál mós la iha esperiénsia. I medidas ne'ebé governu halo mós para impaktu ekonómiku sosiál ba kiak sira labele forte, mas ita haree konsege duni. I ko'alia mós kona-ba situasaun iha Ukránia, impaktu